Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi 2021 hk'aw July ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 1 te leh 5 hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 1 te leh 5. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ lawn shu g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw hpawnˬ laˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Chaw chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ geh yawˇ hui loꞈ-e maˇ gaˬ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo beh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui hpaˆ pawˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, hpaˆ pawˍ taˍ kuiˬ lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw zuhꞈ taˍ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yawˇ hui hpehˇ yaꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, chi teˇ hkui July ha pa awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a zuhˬ COVID-19 tehꞈ k'oˆ ve coronavirus awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ pehˉ k'ai ve chaw suh ve awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ peuˬ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ chaw suh maˇ jaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, vaccine teˇ naꞈ g'a juˆ ve htaꞈ pa taw, reopening leh teˇ pawˆ kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw leh k'awꞈ te toˇ leh k'awꞈ te ve awˬ yanˇ gaˬ chehˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ ve chi ve hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ lockdown te leh, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ stay at home te leh, g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, ponˬ laˬ htaˇ lehˬ, teˇ nyi teˇ nyi chaw suh ve 30, 40 chi awˬ, a naˍ hpaˇ yaˇ maˇ heˆ, yawˇ hk'aw yawˇ suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, chi teˇ shiˉ laˬ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi ve 500, 600, 700, 800 hk'a gaˬ suh chehˇ ve chi ve awˬ hk'aw le k'oˆ k'o, teˇ venˇ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ maˇ heˆ. Yangon venˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e ceh ceh hpehꞈ chehˇ-oˬ ve. Oˇ k'o, chaw suh kuiˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ gaˬ-oˬ, chaw tehꞈ ve teˇ nyiˇ ha g'aˇ cawˬ sheˍ tuˉ baˬ maˇ poˬ ve. Chi hk'e ceh ceh hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e ve chaw naˬ htaꞈ taˆ k'oˍ paˍ teˇ hpaˍ, chaw suh k'u htaꞈ g'awˬ k'oˍ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. Oˇ ve chaw a cuˇ yaꞈ laˇ taˇ baˇ geh ve kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, maˇ hkawˇ k'o ပရဟိတ k'oˆ ve naˉ, လူမှုကူညီရေးအသင်း, volunteer le, volunteer tehꞈ k'oˆ ve, volunteer tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chaw ceh teˇ moˍ. Teˇ moˍ ceh tiˉ kaꞈ le, teˇ moˍ ceh tiˉ kaꞈ chaw 50, 60, 70, chaw suh kuˇ g'a ca g'awˬ leh chaw tuˬ kuˬ lo g'a yuˬ teh chehˇ ve. Awˬ moˍ k'oˆ ve chaw 50, 60, 70 cawˬ ve, hk'a biˇ cawˬ kaꞈ te maˇ g'aˇ htaˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chi ve volunteer tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh kanˉ te laˇ ve စေတနာ့ဝန်ထမ်း chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o lehˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ leh naˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'oˆ ve venˇ hk'aw chaw teˇ htehꞈ teˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ chehˇ taˆ e ve, chaw awˬ mvuhˇ hpe lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ suh k'o, awˬ hawˉ a shu yuˬ yaꞈ laˇ tuˬ ve le. Oˇ chaw tuˬ kuˬ lo a shu yuˬ k'ai laˇ tuˬ le. A cuˉ yaꞈ maˇ te laˇ. Chi ve htaꞈ a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw ve, a shu yawˇ awˬ moˍ hk'aw ve volunteer tehꞈ meh ve chaw chi teˇ moˍ lehˬ, chaw suh kuˇ htaꞈ yuˬ ve htiˆ ve yawˇ kanˉ hk'aw keu leh chaw tuˬ kuˬ lo hk'a gaˬ tuˬ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh g'a pehˉ nyi a tuˬ ve le naˍ, Covid naˬ beuˬ chi ve te hpehꞈ leh suh maˇ jaˇ-oˬ pa taw, ca htawˇ e k'o pehˉ la ve pa taw leh ngaˬ hui a cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, veuꞈ k'aˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ veuꞈ puiˉ k'o, a lo nyi ma awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o chi hk'e le စေတနာ့ဝန်ထမ်း volunteer te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ g'a k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, chi ve a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ cawˇ ve. Oˇ hk'e le te taˍ ve chaw awˇ g'aˇ awˬ lawn yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la leh bon maˍ chehˇ htaˇ, Yehˬ hk'aw kaꞈ biˇ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ biˇ leh chaw loꞈ e maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve maˇ k'ai puiˉ maˇ laˬ puiˉ. Hkui sheh laꞈ sheh g'a suh k'o lehˬ tawˇ kaꞈ maˇ yaw g'a ve yaˇ chi hpaˇ. Chi ve htaꞈ chaw awˇ g'aˇ chaw taˆ veu laˇ leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ gu g'a k'o na-e ve tehꞈ shiˍ ve. Awˬ hpeꞈ g'a loꞈ e maˇ gaˬ, yehˬ miˉ g'a loꞈ e g'a maˇ gaˬ pa taw, oˇ yehˬ jaˇ awˬ taˆ leh coˇ mvuhˇ hpe lo beh ve hpaˆ pawˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ ce la piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, a shu le k'o, chaw awˇ g'aˇ, chaw chi awˇ g'aˇ meh hk'e ceh ceh kaꞈ yonˍ lawˬ tehꞈ dawˇ leh, chaw chi awˇ g'aˇ ve yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ ve chaw hkui sheh laꞈ sheh suh ve yaˇ paˍ htaꞈ, Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ. Ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tuˇ lo, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˇ leh nawˬ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ e loˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw tuˬ-oˬ, zuhꞈ hpui taˇ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ pa taw, yaˇ nehˬ chi kaꞈ tu la ve. Taˇ maˇ taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te piˇ ve le. Chi hpaˇ yonˍ ve pa taw laˇ? Maˇ heˆ. Coˇ mvuhˇ hpe lo chehˇ leh hpehˇ ce laˇ ve chaw awˇ g'aˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma shiˍ chi shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma daꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ pon ca ve chaw maˇ heˆ, shu awˬ pon awˬ bon te piˇ ve chaw. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 5 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ chi kaꞈ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ hkui sheh laꞈ sheh suh ve k'oˆ ve, ca lawˬ la ve, nawˬ laˬ leh a ciˉ gu na laˇ k'oˆ ve, hkeuꞈ k'ai k'oˆ ve, nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ, tawˇ ceh yaw kaꞈ na-e ve k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh yonˍ ve chaw maˇ mawˬ jaw k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ gu na-e piˇ ve, awˬ ceˬ paˍ yonˍ ve pa taw maˇ heˆ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yonˍ ve k'o Yeˍsuˆ geh ca lawˬ la ve pa taw gu na-e piˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21, 43 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, bon yehˬ shaw paˍ awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ yawˇ yaˇ miˇ naˬ jaˇ ve, Yeˍsuˆ gu na laˇ tuˬ ca kuˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ gaˬ la te ve teˇ naˇ, yawˇ nawˬ yaˇ miˇ suh-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'ai leh yaˇ miˇ chi htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve. Yaˇ miˇ ehˉ yonˍ ve pa taw na-e la ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ehˉ ve awˬ pa, awˬ pa yonˍ ve pa taw awˬ yaˇ miˇ awˬ bon g'a ve. Yaꞈ sheh awˬ maꞈ poˍ lonˉ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ na-e la ve. Chaw awˇ g'aˇ yonˍ ve pa taw hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw k'awꞈ na-e la ve. Maˍkuˆ liꞈ 7 24, 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkaˍnanˍneˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ yaˇ miˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ miˇ neˇ geh ve Yeˍsuˆ geh ca lawˬ hkawˉ la ve, hk'e yaˇ caˍ tuˬ ve caˇ tuˬ hpuiˇ a caˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yaˇ caˇ shehˆ ve hpuiˇ g'awˆ caˇ hpehꞈ awˬ neˬ k'oˆ piˇ a ve pa taw, nawˬ yaˇ miˇ na-e la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, neˇ geh ve yaˇ miˇ yonˍ ve pa taw maˇ heˆ, yaˇ miˇ ehˉ ve awˬ e yonˍ ve pa taw na-e la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve pa taw shu ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le. Volunteer, volunteer, စေတနာ့ဝန်ထမ်း, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ, oˇ hk'e te te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi awˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, tuˍ ve tsuhˆ ve neˇ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve, ha k'aˉ ve cawˬ ve, na g'a piˇ ve cawˬ ve, chaw maˇ fuiˍ, cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ fuiˍ, oˉ k'oˍ pui hpaˍ shaˍ awˬ liˇ maˇ fuiˍ maˇ hpehꞈ, daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve maˇ fuiˍ, chaw hpehꞈ k'oˆ peuˬ ve, chaw hpehꞈ k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, chaw hk'a shuˍ te ha k'aˉ piˇ cawˇ ve k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve, chi ve awˬ volunteer teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve, peuˬ k'o yawˇ hui chaw haꞈ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve maˇ hkawˇ k'o a niˆ naˍ hkanˍ ve, shu maˇ te gaˇ ve yawˇ te g'a ve, shu chaꞈ ve yawˇ maˇ chaꞈ, shu maˇ htawˇ haˆ ve yawˇ htawˇ haˆ ve, shu maˇ k'ai gaˬ kuiˬ yawˇ k'ai gaˬ ve, haꞈ ve hkeuꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve nyi ma shiˍ cawˬ ve, nyi ma shiˍ daꞈ ve chaw. K'o nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ ve, ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ hpu keu-oˬ ve, ngaˬ chi te-oˬ ve, oˇ ve te k'oˆ ve maˇ cawˬ. Te tuˬ cawˬ k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ te nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ dawˇ nyi leh awˬ ceˬ te g'a ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve. K'o nyi ma shiˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ g'a ve, maˇ sheˉ lai. Yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ cawˬ ve maˇ sheˉ lai, hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ baˬ leh te g'a ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ k'o chaw nyi ma daꞈ ve chaw. Chi hk'e le nyi ma daꞈ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ maˇ awˬ bon g'a ve, chi hk'e le nyi ma hpu nyi ma kehˬ leh nyi ma daꞈ ve chaw maˇ maˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, loˍ ve cuˆ ve chaw, haˍ chehˇ ve chaw maˇ maˇ awˬ bon g'a la ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma shiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ ve ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve president lonˉ 16 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Abraham Lincoln, yawˇ chaw naˆ chaw vuiˬ hawˇ ve awˬ liˇ mehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ biˇ kaꞈ, chaw vuiˬ hawˇ ve awˬ liˇ chi mehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ cuˇ caˇ leh te taˍ ve pa taw, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw awˬ ceˬ vuiˬ hawˇ daꞈ ve awˬ liˇ chi htaꞈ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon te g'a taˍ ve. Awˬ k'oˆ kaꞈ, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ Doctor Martin Luther King Junior yawˇ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ chaw hpu chaw naˆ pehˬ daꞈ ve chi htaꞈ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve. Yawˇ maˍ ve, I have a dream. Yawˇ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve, chaw hpu chaw naˆ yaˇ teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ ve, chaw hpu chaw naˆ teˇ geh kanˉ te tuˬ ve, chaw hpu chaw naˆ aˬ miˍ lawˬ bus teˇ geh ciˇ tuˬ ve, teˇ geh chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw yawˇ te ve, maˍ ve sheˆ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ la taˉ leh yawˇ htaꞈ pa taw awˬ liˇ nyiˇ maˬ cawˬ la taˉ ve yoˬ le. နိုင်ငံသားအခွင့်အရေးဥပဒေ tehꞈ k'oˆ ve Civil Rights Act, Civil Rights Act teˇ maˬ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˇ g'a piˇ tuˬ ve The Voting Rights Act, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw naˆ kaꞈ hk'a yaꞈ piˇ mehˇ g'a keu tuˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ la taˉ ve. Yawˇ nyi ma yawˇ hui ve a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh chaw chi ma ma awˬ pon dawˇ nyi leh te ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh a htoꞈ ma le. Yaˇ miˇ ma Condoleezza Rice tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, le Foreign Ministry hpehꞈ la ve, Colin Powell k'oˆ ve chaw naˆ lonˉ kaꞈ le hpehꞈ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Barack Obama hk'e k'o, သမ္မတ lonˉ, President hk'a gaˬ hpehꞈ la taˉ ve. Htoꞈ ma pa taw le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh chaw chiˇ maˇ maˇ awˬ pon nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ te taˍ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e humanity လူသားဆန်ခြင်း le, chaw yaˇ htaꞈ chaw yaˇ hk'a shuˍ te shawˍ laˇ ve nyi ma teˇ maˬ loˍ jaˇ-oˬ. Meuꞈ chehˇ ve mawˬ k'o, kanˉ maˇ te caˇ leh yoˬ-ehˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ caˍ piˇ g'a ve nyi ma shiˍ. Naˬ chehˇ ve mawˬ k'o, ha k'aˉ piˇ leh ga piˇ g'a ve nyi ma shiˍ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve aꞈ mawˬ k'o, nyi ma naˉ leˬ leh k'ai leh ga piˇ g'a ve nyi ma shiˍ teˇ maˬ yaꞈ nyi loˍ jaˇ-oˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ-oˬ. To nuˇ to shaˆ suh ve hk'e te suh chehˇ-oˬ. To nuˇ to shaˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ-oˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo humanity, လူသားဆန် ve nyi ma, nyi ma shiˍ tehꞈ tehꞈ maˇ cawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh awˬ paˇ suh taˍ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve, nawˬ bon nawˬ ceh yoˬ-ehˍ, te maˇ laˬ awˬ hk'aˇ te suh luˬ tehꞈ maˇ k'oˆ chehˇ. Chaw awˇ g'aˇ lehˬ, taˆ tuˬ hk'a dehꞈ te leh, suh taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tcuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw chi awˇ g'aˇ hk'a shuˍ-ehˍ, shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ nyi ma shiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ-a veuˬ. Ha k'aˉ tuˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ-a veuˬ. Chaw ngaw te ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Chaw ngaw te ve nyi ma shiˍ htaˇ ngaˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˇ g'aˇ taˆ laˬ ve chaw awˇ g'aˇ oˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, chaw ngaw te ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ngaw maˇ te-o ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, chaw ngaw maˇ shuˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ lehˬ, chaw ngaw te ve nyi ma shiˍ, nyi ma shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le chaw ngaw te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ, co caˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ nyi hk'awꞈ cawˬ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hinˉ awˬ meunˍ hk'a gaˬ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ te maˇ g'a-o ve hk'a biˇ cawˬ ve, shu ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shu g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ te maˇ g'a-o ve, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ hk'aw, nyi ma shiˍ daꞈ ve chaw ngaw te ve nyi ma teˇ ceuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ piˇ ve, na g'a daꞈ piˇ ve, ga daꞈ piˇ ve, awˬ ceˬ te piˇ ve, ponˬ piˇ ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw ngaw te ve chaw awˇ g'aˇ awˬ meh maˇ shiˍ kaꞈ, yawˇ hui awˇ g'aˇ ve yonˍ ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Covid naˬ beuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˍ ve pa taw maˇ k'oˆ, maꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ ha k'aˉ leh chehˇ maˇ g'a. Ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw ngaw te ve nyi ma hpu nyi ma kehˬ leh shu htaꞈ ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve yaꞈ k'aw hpaw laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ te hpanˍ laˇ ve pa taw, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ la peuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ te leh kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ cawˬ ve shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ, ngaˬ hui aꞈ hk'a shuˍ ve chaw cawˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ haˍ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, chaw hkawˇ shiˍ leh chaw hkawˇ nawˇ leh chaw ngaw te ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve, laꞈ sheh chi peu piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. K'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ leh yehˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve kaꞈ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ g'a ve chaw leh hpehꞈ tcuh laˇ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw ngaw te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ.